Księstwo Łopolskie regirowane bez księcia Mieszka I Plontonogiego. Podczas długich lat swojego regirowania Mieszko poradził pokonać bez mała wszystkich wrogów swojego księstwa. Oprócz jednego. Ciulej mu! Wojna ze orkami była pierońsko kosztowna, a cyna za nią miała zabulić mało grupa hacharów. Książę potrzebował szwerdów a szyldów do swoich wojoków. Bez to chnet wszystkie hachary, bez znaczenia na to, co tam nas gobieli, przymuszony był do robienia na grubie w Bytomiu. Co by nie pozwolić im pitnąć, książę posłał swoich najlepszych magów, co by one zadekowali całko gruba magiczną barierą. A jo, grzech po jednym z nich. Łoros coś blank zdupiło, delikatno natura zaklęcio. Inos tam zaczasło, nasza własna robota. Ani my się nie kapli, kej hachary chycili za szipy a kilofy. Bytom, a wszystkie gruby, które tam były te roski w jej rękach. Książę nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował węgla. Miesiąc po miesiącu wysłał im wszystko, co potrzebowali. Bez mała choby pakiety z Reichu. I po tymu, miesiąc po miesiącu, dostawał od nich nowo partia węgla. Aż do dziś. Na sumrant urwiska przykludzili nowego hachara. On się nawet nie mógł forsztelować, co go czeko. A to on to wszystko miał odmienić. We mianie je ich wysokości Mieszka I Plontonogiego, pana na Bytomiu, skazuje tego hachara na... Halt! Hacharze, mam do ciebie propozycję. Ten brief musi dotrzeć do obermajstra kręgów magów ognia. A wciuli cię mam, co się będziesz mógł wybrać nagroda? Magowie ci dadzą wszystko, co będziesz chciał. Dobre, niech będzie, wezna zaniesa ten brief. Pod jednym warunkiem. Dajcie mi już pokój z tym fanzoleniem. Jak Zawrzyj się! Dobre, ściepcie go! Łopierona! Witamy na bobku. Ciul!